Dameni debata na sumurung siang saluhut roha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Amanami ina nami dongat sa persyaon di bagasan guar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Begiot tama jamita dihita di ari sadarion ima di ari parningotan hananaik ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Ima sian buku ni si Markus di Markus bindu 10 mamuka me sian ayat 15 sahat ro di ayat 20 songonom maidok di si tapai hutihut ma asa hujaha hok kami ma dihita. Jadi nin nama mandok nasida lau mahamu tu lihat portibion jamita hok kamu ma barita nauli itu nasa nati noppa na porsea jala tardidi dapotan haluaon alai na so porseai hona uhum do jala on matanda akka na mangihut tu na porsea pabalion na sida do akka sibolis marhite hite guarhu dohot makkatahon hata naim baru jeputan na sida do akka uluk jalanang diinum rasun hamatean dak pola mahua nasida. Ape honon nasida ma tanganna tu akan amar sahid gabe malum ma hilalaonna. Asa anggo Tuhani dung makata ibana dohot nasida tarhiccat ma tu banua ginjang lau hundul tu siamun ni debata. Alai lao do anggo nasida manjami tahun barita nauli tu ganup luat jala diurupi Tuhani manasida dipahot ma jamita nasida marhite hite tadda akka namangihut olat ni ido sahatna. Amanami inanami dongat saha porsyaon di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus atsit do memang parsirangan. Ide benadong endeta buasa ikon pajupang molo ikon marsirang. Jala olo do raso ngoni nang pikiratta. Olo do songoni ra nang dirohatta. Dinama naik Tuhan Yesus tu banua ginjang ditadik kom mahita dan ditongat-tongat tabe ibana. Tapi di harorona tu portibion mandok nunga ditongat-tongat tabe ibana. Olo raga bersyukur-syukur rohatta buasa ikolause. Di tongat-tongat ta do ibana godang dope arsak, godang dope persoalan buasa dang rap ibana dohotita. Sipata tubu do pangatusion nang akka suku-sukun si songoni di bagasan rohatta. Alai diturpukta sadarion dinamarningot tita di ari hananaik ni Tuhan Yesus. Ikon takas boto otta na memang ikon manaik do ibana tu surgo tu banua ginjang ima ingaran haroroan ni ibana ta ingot dora endeta mulu dari Natal nasian surgo do rotu hatta nasian banua ginjang mulak musa ibana tu harajaonna nak bemula ibana tu harajaonna alai hot do ibana di tonga-tongatta makilala akka partinaonan arsak natahilala. Amanami inanami somaldo di almanak HKBP dibaen di ari sadarion parpardomua may dohot papungupelean tu pekabaran Injil parbarita naulion. Nakpe di almanak tasonari huberek kami gabe bergeser berpindah mana tu haroron itu di parbadia dan gabe persoalan ni. Alai solohot do hananaik ni Tuhan Yesus Kristus tu parbarita naulion. Tu laho paborhaton barita nauli tu saluhut portibion. Hiratolu do partikian molo saita jaha bibeltai ima tiki padan narobi andorak soharoro ni Tuhan Yesus Kristus. Baru napaduahon ima tiki dinarapi tadoh Yesus Kristus. Baru napatuluhon ima dung manaik Tuhan Yesus tu banua ginjang. Tarajumi me partikian sonari na sejot tadok tiki parasian.
hana naik ni Tuhan Yesus, dada sada persirangan. Alai mulai ni sada tikina yang baru doi, ima Tuhan Yesus gabe partogi ni akka paranganna laho mangundihon akka nasida. Jadi pangalaho na ginombarhon ni hana naik ni Tuhan Yesus tu banua ginjang, nunga dapat tikina na tutu si tutu ibana gabe raja di Portibion. Nunga dapat tiki pengumuman manang tikting harajaonna di saluhut Portibion, di saluhut na tinoppa. Hatana tersurat di Markus 10 ayat 10 sia. Sasitong na nienet doi sian pada narobi. Ima mulutaingot pasal men 110. Torang do disi di patuduhon lapatan ni nahudul di siamun ni debata. Didok do disi hudul maho tu siamukon pai mahubain akamusum si degedegeon nipatmu. Marhite pasal menon boy ma berengotta hana naik ni Tuhan Yesusi ima sada tadok majo songon pengakuan sian debata sadiri laho pasahat ton harajaoni tu Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Dina manaik ibana tu banua ginjang hudul di siamun ni debata hot ma di ibana huaso atas ni saluhut. Hot ma di ibana huaso na pinasahat tu ibana. Ditikki hana naik ni Tuhan Yesus Kristus tu banua ginjang disima di Papua nunga mulai parporangan di hita laho manaluhon sibolis di Portibion. Dinalaho mamulai manang dinalaho patulutsot parporangan nido dilehon gogo sian Yesus Kristus tu hita. Sian naung manaiki napuna harajaoni di pasahat gogo tu salhut akka parbarita nauli. Laho manaluhon sibolis. Laho manaluhon hajahaton. Alani da na diturpuktai didok adong ma akka naman jok putih ulok naman nginum racun dalam arti laho parbarita naulion doi namar lapatan dang gabe si ganu pari hita manak kupiulok minum racun molo songoni dak sitong gabe na manguji manang na gabe mangunjuni de batado hita disi molo idok pe songoni diturpuk taon lapatan na adong do huaso ni sibolis dohot hamaolon di parbarita naulioni alai unang mabiar ho ala Jesus dong manaik tu banua ginjangi ibadah do napuna huaso atas saluhut. Alani do disusot tu hita marhite hana naik ni Tuhan Yesus Kristus tu hatai ima pabuahon nang gabe raja do ibana. Paretta marbarita nauli pabuahon tu hita buado dalan si bainota laho pararaton harajaon ni debata. Alani didok unak kamu mabiar, unak kita mabiar laho marbarita nauli. Namangolu do Tuhan Yesus sendiri di bagasan barita nauli i pajongjokon harajaunnya di bagasan rohani akan aporsea. Malu taida di sada Korin 2 ayat sada 15. Nama ngolu do Tuhan Yesusi rak dohot parbarita naulion. Alani molodok pihak kahamaulon di parbarita naulion jang mabiar hita. Alania ala rap do ibana dohok kita. Dang terpisah ibana dohok kita. Hombar tu cerita na jinaha sian buku. Heado diceritahon dibukui sada keluarga di Jerman na rakmangan laho mamistahon hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Di patorang amat tay mataringot tu hatu tubuh dohot tu hamamate haheheon sahak ro di hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Duk sidung di patorangi lau mangam manasida songon nasupuas do perohani danaki disuruh may bana martangiang. Iba ini mana matangiang? Ali Tuhan Yesus mau liate manok tubuh hotu Portibion. Mate jala mulak mangolu. Jala manaik tu banua ginjang. Ipe saunari ali Tuhan di banua ginjang maho. Unang beho bongot tu Portibion. Asa unang adong muse mempersilakoko. So nganima pikiran ni ibana namandok di banua ginjang do Tuhan Yesus hita di Portibion. Anggo hata ni debataban dok tu hita sa di renang nang manaik pe Tuhan Yesus Kristus. Alai hot do hita dohot ibana. Di tengah-tengah tadi ibana. Nyan terhicap di ibana tu banua ginjang di panot noti sesian nai. Laus di holipi ombun ibana sian jolo ni mata nasida.
Alay aha lapatan ni hananaik nai. Aha do nama sadiari. Dada merlapatan naung sumurut ibana siat portibion. Balik sata hetung sada partadda di hananaik nai pabuahon namar huaso do ibana di Banua Ginjang dohot di tanah on. Apala di hananaik nai do di patimbo ibana. Asa sombatu goarni Yesus nasa ulunitot na di Banua Ginjang dohot na di tano nang na ditoru ni tano on. Hot do huasona dohot harajonna nang di tano ope ibana. Jala hot do huasona nang harajonna nang tu Banua Ginjak pe ibana. Jala hot do baga-baga network kasi tidangi ibana. Alani marhite turbuk taon. Say donganak kudu hamu ganu pari rasi-rasa ro ajal ni hasyang anon. Macari kok do dihitai laho marbarita nauli di tonga-tonga ni ngolutta si ganu pari. Atong molo didok marbarita nauli aha mana bui patu pauta. Lao do hita marjamita, lao do hita favor hatto tu salhut portivion. Nungadong na pinilit tu si. Alay sude do hita di jo laho marbarita nauli marhite parangin na denggan. Marhite ngolu na hombar tu lomo ni rohani de bata. Ido sada parbarita naulion na marga jala na denggan di ngolu si sonari. Asa marhite parangetta, asa marhite ngoluta godang jolma na porsea di Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Alani pos marohatta di tonga-tongatta dope ibana. Nakpe manaik ibana. Amin. Selamat kamis tahun perningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay.